الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته, хӀурматиял бусурбаби. Жакъа бицине буго аварагасул асхӀаб Салманул Фарисиясул хӀакъалъулъ. ГӀабдуллагь ибн ГӀаббасица бицана: Салманул Фарисияс дида абуна: «Дун вукӀана Жаян абулеб росулъа Асбагьан агьлуялъул персазул гӀолохъанчилъун. Дир эмен вукӀана росдал бетӀерлъун. Аллагьас бижанщинаб жоялдасаги вокьулаан гьесие дун. Къойидаса къойиде цӀикӀкӀунеб букӀана дидехун гьесул рокьи, хӀатта дие цониги жо ккелин хӀинкъун, рокъоса къватӀивецин виччалароан гьес дун. Дир эмен вукӀана мажусиявлъун, ай, цӀадуе лагълъи гьабулевлъун. Дицаги цӀакъ яхӀ бахъулаан мажусияб диналъе, хӀатта нижеца лагълъи гьабулеб букӀараб цӀаялда тӀад тарав чи вукӀана дун. Ай, гьеб цӀа свине биччачӀого, къасеги къадги гьеб боркьулев вукӀунаан дун. Дир инсул букӀана жинцаго хӀалтӀизабулеб кӀудияб ракь ва рукъзал. Цо къоялъ гьес дида абуна: «Я, дир вас, жакъа дир рокъоб хӀалтӀи буго, гьединлъидал мун ине ккола хуриве хӀалтӀизеян». Гьениве унаго дида бихьана насраниязул килиса ва гьенир какал ралел рукӀарал чагӀазул гьаркьал рагӀана. Гьел рихьизегӀан дида щибго жо лъалароан насранияб ялъуни батӀияб диналъул хӀакъалъулъ. Гьезул гьаркьал рагӀидал дун килисалде лъугьана, гьез гьабулеб пиша лъазе бокьун. Гьезул каказ хӀайранлъизавуна дун. Дица насранияб диналде хьул лъуна гьеб къоялъ ва абуна: «Дун гьедулев вуго, ниж ругеб диналдасаги гьаб дин лъикӀаб бугоян». Хадуб дица гьезда гьикъана, гьаб диналъул аслу киб бугеб абун. Гьез абуна, Шам абураб шагьаралда бугоян. Сордо тӀаде щведал, дун рокъове вуссана. Инсуца цӀех-рех гьабидал, дица абуна: «Я, дир эмен, дун цо гӀадамазда аскӀосан унев вукӀана. Дун гӀажаиблъизавуна гьезул диналъ ва гьеб дин дир ракӀалъ босанаян. Цинги бакъ тӀерхьинегӀан дун гьезда аскӀов чӀанаян», — бицана дица инсуда. Дица бицараб хабаралъ эмен хӀинкъизавуна ва гьес абуна: «Я, дир вас, гьеб диналъулъ гьечӀо лъикӀлъи, дур ва дур эбел-инсул дин лъикӀаб бугоян». Амма гьезул дин дица беццидал, эмен дагьавги хӀинкъана, хӀатта хӀатӀазда рахсалги ран, рокъов тӀамуна гьес дун. Рес ккарабго, дица насраниязухъе чи витӀана, Шамалде унеб караван бачӀиндал дида лъазабеянги абун. Заман иналдего гьезухъе бачӀана Шамалда унеб караван ва гьез гьелъул хӀакъалъулъ лъазабидал, рахсалги тӀезарун, гьезда цадахъ Шамалде сапар бухьана дица. Гьенире щваралго, дица гьезда гьикъана, гьаб диналъул бищун цӀикӀкӀун жо лъалев щив абун. Гьез жаваб кьуна, килисаялда вугев кашиш вугин. Кашишасухъеги ун, дица абуна: «Насранияб диналде дир хьул лъун буго, дие бокьун буго мунгун цадахъ вукӀине, нужер динги лъазабизе, килисаялъе хъулухъги гьабизеян». Гьесда цадахъ дагьабго заманалъ гӀумру гьабидал, дида бичӀчӀана гьев квешав чи вукӀин. Гьес гӀадамазда абулаан садакъа кьейин ва гьез кьураб мискин-факъирасе кьечӀого жиндиего толаан. КватӀичӀого кашиш хвана ва гьев вукъизе насраниял данделъидал, дица гьезда абуна: «Нужер гьав гьалмагъ вукӀана квешав чи. Нужеца кьураб садакъа мискин-факъирасе кьечӀого, гьес жиндиего толаан», — ян. Дуда гьеб кин лъалебилан цӀехедал, гьес данде гьабун букӀараб месед бахчараб бакӀ бихьизабуна дица гьезда. Цинги гьез абуна, Аллагьасхаги нижеца гьев вукъизецин гьечӀоян. Гьоркьоб заман иналде гьесул бакӀалда тана цӀияв кашиш. Гьев вукӀана дуниялдехун тарав, ахираталда хьул лъурав инсан. Хвалил унти чӀвайдал, дица гьесда гьикъана: «Мун хведал, дин тӀалаб гьабун, лъиде аскӀове дун инев?» – абун. Жаваб гьабун гьес абуна: «Я, дир вас, гьаб дин хисизабичӀого гьабулев чи дида лъаларо, Мавсил абураб бакӀалда вугев цо чи хутӀун. Дуца гьесухъе сапар бухьеян». Гьев хведал, дун ана Мавсил абураб бакӀалда вугев чиясухъе. ЛъикӀал тӀабигӀатазул чи ватана гьев. Хвалилаб унтиялъ гьевги унтидал, гьесдеги гьикъана дица: «Дуда хадув дин тӀалаб гьабун, лъихъе дун инев?» – абун. Насибан абураб бакӀалда вугесухъе айилан абуна гьес. Насибаналда вугев хвелалдеги гьесдаги гьикъана дица, лъихъе дун иневилан абун. Гьес ГӀамурият абураб бакӀалда вугев чиясухъе айилан абуна. ГӀамурияталда вугев чиясухъе щведал, дица гьесда бицана кинабго ккараб. Гьес дие изну кьуна жиндаго аскӀов чӀезе. Хвалил унти чӀвайдал, дица гьесдаги абуна, дуда хадуб лъихъе дун иневилан ва щиб дица гьабилебилан абун. Гьес абуна: «Я, дир вас, бацӀцӀадго нилъер дин ккурав чи дида лъаларо, кинниги гӀарабазул ракьалда авараг загьирлъизе замана тӀаде щун бугоян. Ибрагьимил дингун жив витӀарав, жиндирго ракьалдаса сверун гамчӀаз ккураб чамасдакӀалъул гъутӀби ругеб ракьалде гьижра гьабизе бугев. Гьев вукӀине вуго жиндие кьураб садакъаялдасан щибго жо кваналарев, кӀиябго бугьналогоялда гьоркьоб авараглъиялъул мугьруги бугев. Дуда хӀал кӀвани, гьениве ине хӀаракат бахъеян. Гьев хун хадуб дун ГӀамурияталда чӀана цо дагьаб заманаялъ. Цо къоялъ Калб абураб тухумалдаса гӀарабазул ричарухъабазул къокъа бихьана дида ГӀамурияталде рачӀун. Дица гьезда абуна: «Нужгун цадахъ гӀарабазул ракьалде вачӀине бокьун буго, цадахъ вачани, дица нужее дирго гӀачиги гӀиги кьелаян». Гьез дун цадахъ вачана ва дица гьезие дир букӀарабщинаб боцӀиги кьуна. Мадинаялда аскӀоб бугеб Вади ал-Къура нохъоялде щведал, гьез дие хӀилла-макру гьабуна. Гьез дун ягьудиясе лагълъун вичана. ГӀемераб заман иналдего гьев ягьудиясухъе Бану Къурайза тухумалдаса вацгӀал вачӀана ва гьес дун гьесухъаги вичун восана. Дунги цадахъ вачун, гьес Ясрибалде сапар бухьана. Гьенир ругел чамасдакалъул гъутӀби ва гьел сверун ругел гамчӀал рихьидал, дида ракӀалде щвана ГӀамурияталда дир вукӀарав мугӀалимасул рагӀаби. Гьел сипатаздасан дида бичӀчӀана гьеб шагьар Мадина букӀин. Гьеб заманалда авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, вукӀана Маккаялда бугеб къавм исламалда ахӀулев. ХӀалтӀиялъул гӀемерлъиялъ дида гьесул хӀакъалъулъ щибго жо рагӀулароан. КватӀичӀого авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьижра гьабун Ясрибалде вачӀана. Цо къоялъ дун вукӀана гъотӀодаса чамасдак бакӀарулев. Дир сайидги вукӀана гьеб гъотӀода гъоркь гӀодов чӀун. Гьеб сагӀаталъ гьесухъе вачӀана вацгӀал ва гьес бицана ГӀавсилги Хазражилги тухумал Къуба абураб гъуялда аскӀор жив авараг вугин чӀарав чиясда сверухъ ракӀарун ругин. Гьел рагӀаби рагӀидал, дида сири бана ва гъотӀодасаги рещтӀун, дица сайидасул вацгӀаласда гьикъана: «Дуца абурал рагӀаби цӀидасан такрар гьарея». Дир сайидасул ццин бахъана ва гьес дир гьурмада хъат кьабуна. Сайидас дида абуна: «Дуе гьеб хабар щай, дурго хӀалтӀи гьабизе аян». Сордо тӀаде щведал, Дагьабго чамасдакги босун авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чӀараб бакӀалде ана дун. Аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щведал, дица абуна: «Дида абуна мун диналъе ритӀухъав чи вугин ва гьединго дуда цадахъ лъикӀал гьудулзабиги ругин. Цогидаздаса нуж мустахӀикъаллъунги рихьун, дица нужее садакъаялъе чамасдак бачӀана», – ян. Жинцаго щибго жо кваначӀо аварагас, кинабго асхӀабзабазе кьуна кваназе. Цинги дида ракӀалде ккана, гьале загьирлъана доб тӀоцебесеб гӀаламат абун. Дун Сайидасухъе тӀадвуссана ва жеги чамасдакги босун, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Ясрибалда чӀарав рокъовеги ун, абуна: «Цебесеб нухалда дица бачӀараб садакъаялдаса дуца щибго жо кваначӀо, гьанже дида гьаб чамасдак мун кӀодо гьавун дуе сайгъатлъун кьолеб буго. Гьанже дица гьаб чамасдак мун кӀодо гьавун дуе сайгъатлъун кьолеб буго», – ян. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, асхӀабзабиги ахӀун, гьезда цадахъ кванана гьеб. Дица дидаго абуна, гьале доб кӀиабилеб гӀаламат загьирлъанаян. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, БакъигӀалда тӀоцевесев асхӀаб вукъулеб мехалда, дида гьев вихьана гӀодов чӀун. Гьезие саламги кьун, мугьру бихьизелъун гьесул мугъзахъ хал гьабизе байбихьана дица. Аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, халлъана дун ва дир рекӀелъ бугебги бичӀчӀун, гьес мугъзадаса жилбаб, ай тӀад ретӀараб плащ, хущтӀизабуна. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мугъзада мугьру бихьидал, дир берал магӀил цӀуна ва гӀодилагун аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, убачал гьаризе вортана дун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дун жиндаго аскӀове ахӀана ва дир хӀакъалъулъ гьикъана. Гьесда цебеги чӀун, дица дирго гӀумруялъул ккарабщинаб гьесие бицана. Гьеб хабаралъ аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъикӀаб асар гьабуна ва аскӀор рукӀарал асхӀабзабазулъги дин щулалъана. Гьелдаса хадуб дица ислам босана, амма Бадруялъулги УхӀудалъулги гъазаватазулъ гӀахьаллъиялдаса дие лагълъи вукӀиналъ пардав гьабуна. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дида абуна: «Дурго сайидасухъа мунго вичун восейан». Дица сайидасулгун къотӀи гьабуна гьесие 300 чамасдакалъул гъвед чӀезе ва гьес чӀезабураб къадар меседил кьезе. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабазда абуна: «Нужерго вацасе кумек гьабеян». Цояс 10, цогияс 30 гъветӀги бачӀун, хӀалкӀвараб кумек гьабуна асхӀабзабаз. Гьедин гӀуна 300 гъветӀ. ГъутӀби чӀеялде иш ккедал, живго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, вачӀана кумекалъе ва жиндирго баракатаб квералъ чӀана гъутӀби, цо хутӀичӀого гьел киналгоги рекӀана. Хадуб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, меседги кьуна ва дун лагълъиялдаса тархъанлъана. Гьеб къоялдаса байбихьун, дица цониги гъазават гьоркьоб течӀо. Салманул Фариси вукӀана гӀакъилав ва къуватав чи. АсхӀабзаби чӀухӀулаан гьесдаса. Хвалил унтиялъ унтидал гьев гӀодана. Гьесде мун щай гӀодулевилан гьикъидал, гьес абуна: «Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нижехъа къотӀи босун букӀана, сапаралда вугев чиясухъа букӀунеб бетӀербахъизегӀанасеб жо гурого щивав инсанасул рокъоб букӀунгейилан», – абун. Дир рокъоб аварагас абуралдаса цӀикӀкӀун батулин хӀинкъун гӀодулев вугин загьир гьабуна гьес. Салманул Фариси накълулъидал, гьесул рокъоб 20 диргьамалде бахараб къайи гурого батичӀо. Шабиясдасан бицараб хӀадисалда буго: Жалвала абураб бакӀ бусурбабаз бахъидал, Салманул Фарисияс жиндирго чӀужуялъухъе мискалъул цӀураб хъаба кьуна. Хвелалда цебе гьес чӀужуялде абуна доб мискалъул хъаба жиндихъе босеян. Гьес гьеб миск лъимгун жубазабуна ва абуна: «Гьаб лъин дун сверун тӀеян. ГӀадамалги жундулги гурез дихъе гьабсагӀаталъ зиярат гьабизе бугоян, ай малаикзабаз». Гьесул гьари тӀубан заман инелдего Салманул Фарисиясе Аллагьасул къадар щвана.